Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа! Иацаҳҵоит «Аиааира ааигәазтәуаз» захьӡу аибашьраантәи архив аиҭырбара. Архив еилыԥшаауа ҳахьалаз, ҳара иаҳԥыхьашәеит аибашьра анцоз иаалырҟьаны зыԥсҭазаара иалҵыз асахьаҭыхҩы, Аԥсны абираҟи агерби равтор Валери Гамгиа изкыз адырраҭара. Анҵамҭа ҟаҵан Валери иан Гәилиа Тапагәуа-Гамгиа лыҷкәын иԥсӡы лаҳаны Кәтолынтәи Гәдоуҭа даннеи. Адырраҭара аус адырулеит Ҭина Қәырсаиаԥҳа, Заира Бигәааԥҳа, Мизан Ламиа, Олег Ахмедаглы. Заанаҵы аҭамзаара шьҭаҳҵоит авидео ахаҭабзиаразы. Иахьа Валери Гамгиа дахьиз, дахьааӡаз, дызлыҵыз араион, иқыҭа гәакьа Кәтол, хәҭа-хәҭала ихәаԥсо, игьангьашуа, аӷа инапаҿы ианыҟоу, аҟаза ду, ауаҩы, аибашьҩы, зегь реиҳа данаҳҭаху, уи аԥсуа идгьыл иара ишитәхо агәра го, дҭынчӡа, драҳаҭӡа, иан лымӡырха ԥшӡа еиԥш, ҩныс ишьҭихит, аамҭала акәзаргьы, Дәрыԥшь ақыҭа инхо Гамгиаа рашҭа иахьыԥшӡоу акәакь. Ара аԥсуаа зегь реиԥш, аха урҭ инарҷыдан, лыҷкәын заҵә, лԥа заҵә, ԥшьҩы еиҳәшьцәа рашьа заҵә дылҵәыуеит. Илулак Кәтолынтәи аӷа дицәцан иааз Гәлиа Табаӷәуаԥҳа. Иџьоушьаша ицакәын Валери дычча-ччо, зегьы ҳгәы рыӷәӷәо, ҳгәы ҟаҵо, аиааира ирласны ишааиуа, уи нахыс иҟаҳҵаша ҳаҳәо данҳалагылаз. Иахьа иҵит 40 мш, уи цәала-жьыла ҳа дҳацмижьҭеи. Иашаҵәҟьаны, иахьа дҳалагылам ара, аха ижьи ицәеи ибаҩ ҳадгылам, егьыс иԥсы абра дҳацуп. Ари ҳҩыза гәакьаӡа. Даара ҳәара сцәыуадаҩуп, дыҟам иахьа ҳәа. Иара дҳадгылоуп, иԥсы абра иҳацуп. Ҳаԥсуа ҟазара абас аамҭа цәгьа даҳцәагеит. Ицәыӡыз дак зегь реиҳа адаӷәӷәа ҳалԥсааит. Аччаԥшь иҿықәҳәҳәо есымшагьы изыҟамҵаз акәын хьаас имаӡаз. Еиҳаракгьы иахьа Аԥсны зҭагылоу, аҷкәынцәа злагылоу, абри иара есымшагьы зегьы-зегьы аԥсуаа реиԥш, акала, иара даҽакала, иара исахьаҭыхра, иара игәыблыра, иара иҟазара абри зегьы есымша ианԥшуан, хьаас иӷәӷәаӡаны иман. Дыҟам ҳәа ҳәара уадаҩуп, аха ус иҟалеит, ус анцәа иҭахызар акәхарын. Есымшагьы ари уажәы арҭ аорденқәа, амедалқәа, абарҭ иҟарҵоз убри есымша даҿын, абааԥс, иҟашәҵа, абааԥс, иақәшәмыжьын, абааԥс. Убри аҵыхәтәантәи дызҿыз усқәоума? Аҵыхәтәантәи дызҿыз, иара дахьыҩнатәаз ауаҭах аҿы икалам икыз иқьаадқәеи, ҭаҭын ацыблахақәа убригьы иқәмыршәшәаӡакәаны убра иҟоуп. Нышә хьшәашәа даҳцәагеит, нцәахшаҵәҟьа ззуҳәарыз, зегь рыла уаҩ ирылоума, иҟазара еицаҳдыруоуп, ирҿиаратә ҟазара анс. Анс акәу, арс акәу, ҳгәынҽанӡамкәа ҳазегь ҳаззыԥшымыз, ассирҵәҟьа ҳазыҟаиҵаҵәҟьеит, аиашаз дҳацәцеит. Дҳацәцеит, анышә днаган ҳнапала даҳҵеит, адаҳҭеит, ҳамҳәар дыҵҟьарышәа, аԥсҭазаараҿы аччаԥшь иҿықәҳәҳәа ианакәзаалак дшыҟаз убысҵәҟьа, уаҩытәыҩса иџьашьаратә, убри иччаԥшь уаҳа иаамсахӡакәа абас анышә дагагәышьеит. Уи ҳажәларгьы дрыгхеит, ҳҟазарагьы дагхеит, ҳадгьылгьы дагхеит. Абаашқәа ирҩызоу ахацәа, абаашқәа рыҩныҵҟа иҭахоит. Абаашқәа ирҩызоу ахацәа, имиц аҵеицәа еиқәдырхоит. Арҭ ажәақәа изаҳкырц ҳалшоит, аибашьра амца қьақьа далагыламзаргьы, Уи гәыла-ԥсыла, далашьала, доуҳала, уаҩрыла, иусура ду ала аиааираз иқәԥоз, аҵабыргаз иқәԥоз Валери Гамгиа. Иахьа Аԥсны аԥсреи абзареи аӡбахә ала акы аҳәара даара иуадаҩуп. Аԥсреи абзареи убриаҟара изааигәахеит иахьа иреиӷьу ҳҵеицәа, ахы ианаҿагылоу иреиӷьу ҳаҷкәынцәа рыдгьыл азы, рыԥсадгьыл аԥеиԥш азыҳәан ианықәԥо, рхы нақәырҵо, аиашақәа раԥхьа зыӡбахә рҳәаз ауаа, ауаатәыҩса хьӡи-хьмыӡӷи иазхәыцуа ианыҟала зегь раԥхьа зыӡбахә рҳәаз аиаша ду, аԥсадгьыли ауаажәлари, урҭ рԥеиԥши ахьчареи, убри амазара азин, ажәлар ишрымоу атәы зҳәо аиаша. Убри еиԥш иҟаз аиаша изыхьчоз, зыԥсҭазаарала, збаҩхатәрала иаагылаз, убри иашьҭаз, зыԥсҭазаара убри иазкыз, убри иазҭаз аӡә иакәын еицырдыруа аԥсуа сахьаҭыхҩы, аҟаза ду Валери Гамгиа. Сара ианакәызаалакгьы сгәы иаанагомызт Валери Гамгиа ихьӡ аԥсра иадкыланы исҳәоит ҳәа. Ҳара ауаа ҳгәы ишаанаго усоуп. Қәрала иҵегь еиҳабу, аҵыхәтәантәи ҳаԥсҭазаара амҩа дырлашозар акәын ҳәа Валери Гамгиа иеиԥш иҟоу ауаа, убырҭ рыԥшӡареи, рбаҩхатәреи, рхаҭа рыԥшӡареи алашара аҵыхәтәантәи ҳамҩа арлашозар ҳәа абас ҳгәы иаанагон. Аха Анцәа имҩа аиҿыхырҭақәа зегьы реилкаарҭак аҟаҵара ауаҩытәыҩса илшом, ас еиԥш иҟоу уи Анцәа инапы иануп, Анцәа иоуп измычу, знапы иану. Валери Гамгиа иуаҩышьа ду, иара хаҭала иҭеиҭыԥшла иԥшӡашьа, ҩныҵҟала иԥшӡашьа, акы иаламҩашьоз иччаԥшьы згәаламшәо ихаану, изгәалашәо, издыруа ихаану ҳрацәаҩуп. Аха абри ахаҵа абас иҟаз, абриаҟара ауаҩра злаз, абриаҟара иқьиаз, абриаҟара абаҩхатәра злаз, ииашан деибашьҩын. Афырхаҵара амҩала ииасуан иԥсҭазаара, убыс егьымҩаԥигеит. Иара сахьаҭыхҩык иаҳасабала иуаажәлар иреиӷьыз рҟазшьақәа аазырԥшуаз, ицәырызгоз атемақәа иаҳа иахьрыхьуаз инапы ақәикуан. Аԥсуа жәлар рыԥсҭазаара, дара уаажәларк раҳасабала рхықәкы философиала иаазырԥшуа Абрыскьыл ду ихаҿсахьа инаркны. Ҳхәыҷқәа рзыҳәа иҭихуаз асахьа ҳарҵагақәа рыҟны, сахьала еиқәиршәоз ҳарҵага шәҟәқәа, иара ус ашәҟәқәа иҭыҵуаз аԥсышәала индыркны, ҳҳәынҭқарра, аԥсуа ҳәынҭқарра, ҳәынҭқарратә дыргақәа, агерби абираҟи инадыркны, нас абри аибашьра имҩа, иахьа аибашьра хьанҭа, аибашьра ду имҩаԥысуа афырхацәа рзыҳәан идырхиарц иҟоу аҳамҭақәа, убырҭ рхиара инаркны аҟынӡа даара иҭбаан сахьаҭыхҩык иаҳасабала Валери Гамгиа идиапазон. Иара деибашьҩын, дықәԥаҩын ҳәа, дааӡаҩын ҳәа уҳәартә изыҟоу убри ауп, иҭихқәоз иусумҭақәа зегьы ииашаҵәҟьаны иахьа абас фырхаҵала, хаҵала зыԥсадгьыл азыҳәа иеибашьуа ҳаҷкәынцәа еиҳарак убырҭ реиԥш иҟоу аусумҭақәа ирааӡаз роуп. Избан акәзар, ҳауаажәлар иреиӷьу рҟазшьақәеи рхаҵареи аазырԥшуаз акыр аԥиҵеит иара, иара хаҭалагь далахәын убри ақәԥара, ари нахысгьы иааиуа абиԥарақәа рзыҳәа иааӡаганы, иара убри ала анҵра аманы ԥсра ақәымкәа инхоит. Иара ихаҭа, иара уаҩык иаҳасабала иҟазшьа бзиа, иԥшӡашьа, уи иӡӷабцәа хьҩежьқәа, иҷкәынцәа, убырҭ рҟны инагӡахоит. Урҭ ирымардадара ирыхшо, убригьы убыс ԥсра ақәымкәа инхоит. Егьирахь иара хаҭала, иус ала, ибаҩхатәра ду ала, аԥсуа ҟазараҟны, аԥсуа культураҟны ихьӡ ԥсра ақәымкәа инхоит. Иахьа ҳкультуратә ханқәа, акультуратә ҭыԥқәа, ҳашколқәа, рыҭӡамцқәа, абри ажәытә ныҳәарҭақәа рыҭӡамцқәа зырцәажәоз аныхақәа реиԥш ицәажәо абас иаанижьит. Убри азыҳәан ауп ҳара ҳаӷацәа иахьа убарҭ реиԥш иҟоу аҭыԥқәа изреихсуа, иреиӷьу ҳԥеиԥшу, уаҵәтәи ҳԥеиԥшу ҳаҷкәынцәа ирықәкны ишхысуа еиԥш, убри ҳкультура убри еиԥш иҟоу аҭыԥқәеи абомбақәа рықәкны изыларышьҭуа, изреихсуа иахьа ҳаӷацәа ҳашколқәеи изыхдырбго, избан акәзар, ирдыруеит ажәлар убри еиԥш убрагь рыԥсы шҭоу. Абарҭ реиԥш иҟоу наӡаӡатәи аусқәа ирылахәын, убыс шәахәаны аԥсуа культураҿы, аԥсуа ҟазараҿы ишәахәалашаны инхеит Валери Гамгиа иԥсҭазаарагьы, ибаҩхатәра ду, иусумҭақәа зегьы. Иҟалап иахьа ҳазҭагылоу ашьаарҵәыра, аԥсра аӡра, аԥсуа жәлар зегьы еицаҳзыҟалаз агәаҟра, атрагедиа ду акәымзар, Валера Гамгиа иҭахара, иԥсра иҳазнарҵысыз ахьаа ахгара зынӡа даҽакала иҟаларгьы. Уажәазы иуадаҩуп аҳәара уи иҟамзаара ҳамацара ҳакәым, аԥсуа ҟазара зегьы азы изакәытә цәыӡ дуу, уи макьана аилыргара уадаҩуп. Валера аҟазара знапы алаку зегь абаагәара реиԥш иқәгәыӷуан, еиҳаракгьы аҿар. Уи еснагь аҿар ракәын иаҳа дзыдҳәалаз. Абаҩхатәра иашеи абаҩхатәра дуи, агәыҭбаареи агәыҳалалреи еснагь еицуп, еидҳәалоуп. Валера иҩызцәа, мамзаргьы иеиҵбацәаз аҿар ракәзааит, џьара иҿыцу, ибзиоу, абаҩхатәра злоу акы аныҟарҵалак, акы анрылшалак, убриаҟара деигәырӷьон, иара ихаҭа иара итәызшәа, иара ихаҭа иҟаиҵазшәа, насыԥ иман ихы иԥхьаӡон. Исгәалашәоит, 80-тәи ашықәсқәа раан аиҭакра ҟалеит ҳәа ҳазегьы ҳангәырӷьоз аамҭазы, усҟан иҵегьы ҳҿарацәан, аҿар арҿиара знапы алаку зегьы Пицунда семинар ҳаман. Убраҟа Валерагьы дҳацын. Сыбла ихгылоуп иахьагьы Гәында Кәыҵниаԥҳаи Гәында Сақаниаԥҳаи усҟан зынӡа иқәыԥшӡақәан, ашәҟәқәагьы ҭырмыжьӡацызт, ражәеинраалақәа ианрыԥхьоз, Валера заҟа деигәырӷьоз, аилыргара ианалагалак ус иҳәон: «Ас еиԥш иҟоу ажәеинраалақәа аилыргара рҭахӡам, урҭ ҿымҭ азыӡырҩроуп ирҭаху» ҳәа. Ас еиԥш иҟоу аҿар анҳау ҳара шьҭа акгьы ҳахьуам, иҳәеит. Исгәалашәоит, изакәытә хьааз, изакәытә трагедиаз ирхыз Валера илақәа аҵыхәтәаны Гәдоуҭа ҳанеибабоз. Валера зегь реиҳа изааигәаз иҩыза гәакьа Геннади Аламиа усҟан Грозный дыҟан, саниба ус дсазҵааит, зегь раԥхьаӡа, иеиқәырхашьа ыҟаӡамыз ҳәа. Иара илақәагьы убри аҩызаҵәҟьа ахьаа рхын. Иеиқәырхашьа ыҟазаргьы ҟаларын, аха уи аха иаргьы имамызт, даҽаӡәгьы имамызт. Валери Гамгиа зегь рыла дыԥшӡан, дуаҩын, аиаша ду дашьҭан. Уи дзышьҭаз аҵабырг аиааира амгарц залшом. Уи иҵабырг Аԥсни Урыстәылеи рҳәааҿы ишәыршәыруа аԥсуа иҳәынҭқарратә бираҟ ауп. Аԥсны аҳҭнықалақь аиҳабыра рыҩны иаладырсыран иҟоу аҳәынҭқарратә герб ауп. Ԥсра зқәым иҟазара ду ауп. Шәара шәахәаԥшуан Аԥсны абираҟи агерби равтор Валери Гамгиа изкны 1992 шықәса рзы иаԥҵаз адырраҭара. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит анаҩстәи ҳаиқәшәараҟынӡа.